Ndi nthawi ya nkhani pano pa radio yanafe ndipo madzuwano muli ndine Eric Mkwaira. Poyamba nayi mitu ya nkhanizi. Makwaya apemphedwa kuti azimba nyimbo mozindikira chipembedzo cha mpingo wa Katolika. Namiwa atakudikira yankho kuchokera mboma pa kupempha kwawo kuti achotse mkulu wa zamalamulo ndi ena. Amalawi ayembekezere kuonjezereka kwa nthawi yakuzima kwa magetsi pamene boma lathetsa mgwirizano wake ndi kampani ya Greco. Tili ndizi ndi zina, khala ndi pompo. Tsopano tikupatsirani nkhani mwatsatanetsatane. Makwaya awapempha kuti azimba nyimbo zawo mozindikira chipembedzo cha mpingo wa Katolika. Patron wa makwaya mu dinale ya Mchinji, Father Frank Phiri ndiye wapereka pempho lolemba ku parish ya St. Paul's pomwe parish inakonza kwaya festival kuti makwaya a parish adziwane. Bambo Phiri analizi madabwitsa kuti makwaya asasiyanitsa nyimbo za festival ndi za nsembe ya misa. Parish ndi ya nyuwani. Ndiye chifukwa ndi parish yatsopano kunena kofunika kunena kuti makwaya adziwane. Tidatenga magawo ena amene ali ku parish ya Kuludzi ngati Kwalanga, Gwede, Nyoka, Wagonanjala, Dzukani, Logato, komanso Chidambo ndi Chiwale. Ndiye chifukwa chona kuti akhangati kuti chaka chino chimeta khala ngati parish imodzi yoyambira pa January izimonekade kuti ambiri sadadziwane. Tsono choyambirira chapathu pompano pa St. Paul's kuti makwaya adziwane. Number 2, mawu za kwayawa pamisa mmawa kunena kuti amene akuzindikira kuna kuti choyambirira sikuyimba kwawo kapena festival. Choyambirira ndi prayer, kupemphera kwa Mulungu. Ndazina amakhala ndi chizolowezi makwaya kunena kuti nthawi imene osakuyimba munasosapita ku church munautuluka pabwalo ndeno waza kuti ya sizimene zimakhalira ya pemphero lalikulu mu Ecclesia Katolika ndi nsembe ya misa funa ndi nsembe ya Ambuye athu Yesu Khristu amene tikukondwerera nthawi ino ya Pasaka. Uthenga umene ndingapereke ku dinari yonse ino ya Mchinji kuti ndineso chaplain wa makwaya nkunena kuti tiyene kuyamba ndondomeko yabwino yoti tizisiyanitsa poyamba nyimbo za pa nsembe ya misa ndi nyimbo za pa festival. Kuvina kwa nsembe ya misa kumene Cardinal Arinze adanena kuti graceful movements osati kuvina ndi zimene timachita tikamavina pa makwaya festivals. Choncho tena kuzindikira ifeyo kuna kuti ngati Akhristu ngati akwaya choyambirira chathu ndi chimenecho kupembedza Mulungu. Luso lathu lithandize kuti tipembedze Mulungu bwino, enanso apembedze bwino Mulungu komanso iwo eni adziwe kupemphera. Pamenepa bambo ati ndi malingaliro oti ayitanitse onse okhudzidwa ndi makwaya mu dinale kuti onse azichita zomwe Ecclesia Katolika amafuna. Mawu ake mlangizi wa makwaya mu dinale a Steve Loti ati phwando la mayimbidwe limeneli lizichitika chaka chilichonse pa Easter Monday pokondwerera kuuka kwa Ambuye Yesu. Zimene zidazikonza ni cholinga choti tidziwane moti mutu wa festival iyi ndi cholinga chake ndi kudziwana. Ndipo pa kudziwanapo tayika choncho chifukwa chonena kuti parish yathu ino poyamba tinali ku Kachebere komanso ena amene ationjezera kuchokera ku Ludzi parish. Choncho pofuna kuti makwaya tidziwane komanso tidziwe nambala ya makwaya onse nchifukwa tinakonza festival. Ndipo sitinangopanga parokha komanso tinapanga kudzera kwa nsembe athu Bambo Fumu Frank Phiri amene anativomereza kuti tipange zimenezozo chifukwa mukuona phwando limeneli. Kwa festival imeneyi inakonzedwa mwazina kuti parish yatsopanoyi ya St. Paul's idziwe makwaya ake. Parish inakhazikitsidwa zaka ziwiri zapitazo ndipo ili ndi miphakati yokwana 38 kuchokera ku Kachebere parish ndi Ludzi parish. Mmodzi mwa nzika zokhudzidwa a Sylvester Namiwa atakudikirabe yankho kuchokera ku boma pa pempho lawo loti achotse mpando mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo Thabo Chakaka Nyilenda, mkulu wa boma wozenga milandu Dr. Steve Kayoni komanso mkulu wa polisi mdziko muno Dr. George Kainja. Posachedwa apa zikazi zinapempha President Dr. Lazarus Chakwera kuti achotse pa mpando atatu aponena kuti akusokoneza ntchito yolimbana ndi katangale mdziko muno. Anamiwa ati ngati dziko lino likufuna kuthana ndi katangale anthuwa sakuyenera kukhalanso m'maudindowa. Apa iwo ati ngati Chakwera sayotsa pa mpando anthuwa iwo adzachititsa mbindikiro ku nyumba ya boma komanso m'malo ena omwe awalengeze posachedwa apa. Mtolankhani wathu Lester Muhone analankhulana ndi a Sylvester Namiwa. Ntchito yathu yonetsetsa kuti iliwombole dziko la Malawi ku ntchito wakatangale umene kwangantende inazindikira kuti mlangizi wa boma pa nkhani ya malamulo
attorney general Nyerenda komanso limiti ya boma pa milandu director of public prosecutions Dr. Steve Kayuni komanso mkulu wa polisi Dr. George Kainja agwirizana ndipo akuonetsetsa kuti munthu wina aliyense amene angatchule dzina la Sata amene akhale pa chipsinjo alandire chilango. Ndiyeno ngati dziko tingakhale chete kumayang'anira ndi chake tidapempha achakwera amene tinabwereka mphamvu kudzera pa voti yathu, mphamvu zimene akugwiritsa ntchito achakwera komanso mphamvu zimene akugwiritsa ntchito attorney general Thabo Chaka Nyerenda, mphamvu zimene akugwiritsa ntchito director Steve Kayuni komanso mphamvu zimene akugwiritsa ntchito Kainja ndizo kubwereka aini yake ndinu ndine ndi amene akutimvera pano. Ndiye ife ngati tili mabwana awo tawuza kuti anthu awa akuyesesa usana ndi usiku sakugona kuti apeze njira yoti awachotse ntchito Amasa Chizuma komanso mwina awa wamange. Ndiye tinafika kumeneko ife Amalawi tiyime ndipo tionese kuti sitikukondwa chifukwa Katangale ndi amene apangisa kuti dziko lino lisalire. Ngati tikuvutika kumalawi kuno tikuvutika kwa ndalama zambiri pa hadende kwacha tete kwacha iliyonse imapita mthumba mwa anthu kuchera mukatangale ndi chipuku. Tsopano nthawi yakwana kuti tithane ndi zimenezi. Asylvester Namiwa kuyankhana ndi mtolankhani wathu Lester Muhone. Boma lathetsa mgwirizano wa kampani ya Greco yomwe imapereka magetsi ku kampani ya boma ya Eskom kuchokera lachisanu likudzali pa 22 April. Mkulu wa kampani ya Eskom akankwamba kumwenda atsimikiza nkhani ponena kuti mgwirizano umenewu sopindula popeza kampani yakhala ikulipira ndalama zochuluka kwambiri ku Agreco. Kumwenda wati kuthetsedwa kwa mgwirizano kuthandiza miyoyo ya nzika za dziko lino popeza boma lifuna kuyika njira zokhazikika zothetsera mavuto a magetsi. Kampani ya Greco imapereka magetsi okwana 78 megawatts ku kampani ya Eskom ndipo anthu ali ndi nkhawa kuti mwina kuthetsedwa kwa mgwirizanowu konjezera kuzima kwa magetsi kuchoka pa maola asanu ndi imodzi kufika pa maola asanu ndi atatu pa tsiku. Tinayankhulana ndi akankwamba kumwenda. Zona adi kuti contract ya Greco yathetsedwa. Ife ngati Eskom sitimapanga magesiya. Ntchito yathu ndi kungogawa magesi. Pali makampani amene amapanga magesi. Contract imene amagwirizana kumbuyo sinalekomera Malawi ya. Kuchokera mu January 2018 amene Agreco inabwera ku Malawi kuno kuzafikira February 2022 Eskom yalipira Agreco imene timati capacity 32 billion. Nyenayo capacity loti mashini walipo katagwisa ntchito kasinagwise ntchito tinalipira 32 billion. Mphamvu ya magesi anatipatsa inayokwana 4.7 billion. Diesel amakhala wa Eskom ndi 77.9 billion. Ndi munthu akuona kuti magesi anatipatsa ndi okwana 4.7 billion basi. Koma talipira 32 billion yoti mashini wali Malawi kuno, 7 billion ya diesel pamene angotipatsa magesi okwana 2%. Ndi boma lapanga chiganizo kuna kuti ndalama zimene timalipira Agreco machoka mu tariff yone amalipira ndi Malawi kuti bwanji tipeze njira kuti mwina kuzera mu ejenko dziko ligule mageneta athu fika ndama zambiri kwambiri mtitagula mageneta athu. Contract iyi kupita isogolo sio thandizo ngati Malawi tione long term fake boma lakhala pansi kuti kodi contract iyi ikapita zaka zina 10 tikhati apasa zingati Agreco nanga kuti tatigule mageneta athu. Mavuto enda alipo koma contract ya Agreco sina yothandiza Malawi ndipo boma laganiza kuti contract imeneyi ithesedwe tione njira zina. Kuyankhula kumeneko ndi kwa akankwamba kumwenda mkulu wa kampani ya Eskom. Ndipo katswiri pa nkhani za chuma mdziko muno Abichan Cheleni ati dziko lino likuyenera kusiya kudalira mbewu ya foja ngati njira yopezera ndalama yakunja kwa dziko lino kamba kuti mbewuyi ikupitirira kukumana ndi mavuto masika. Posachedwa apa boma linavomera kuyamba ulimi wa chamba cha mafakitale ngati mbewu ina yopezera ndalama zakunja kwa dziko lino. Acheleni ati boma likuyenera kuganizira kuchepetsa ndondomeko zomwe alimi akuyenera kutsatira kuti ayambe kupanga ulimi wa chamba pofuna kuti dziko lino likhale ndi mbewu ina yodalirika yomwe ingamabweretse ndalama zochuluka zakunja kwa dziko lino. Acheleni ayankhula izi pomwe msika wa malonda a foja chaka chino kukumana ndi mavuto ngakhale kuti wangoyamba kumene. Mtolankhani wathu Lester Muhone anayankhula ndi Abichan Cheleni. Nkhani ya foja ndi nkhani imene tonsefe takhati kuyikamba nazo kuti tanidalira kwa nthawi yayitali komanso tanidalira mopitiriza muyezo panopono yatafikano nthawi imene tikuyenera tiyambe kuona njira zina chifukwa mmene foja asakubwera bwinobwino kunsikaku olwatati wabwera wambiri koma panopo tikudziwa zokuti ndalama zimene zikufunika zakunja ndi zambiri kwambiri. So ndalama zimene zija zikapanda kupezeka bwinobwino ife katundu wathu wambiri madalira ochokera kunja ndiyoti mukhale ndi ndalama zakunjazo ngati palibepo ndiyoti iyi ndi mavuto. Nchifukwa chake tsopano pano tikumayankhula onena kuti nkhani zija zimene timazikamba za soya kuti taona mmene akhoza kuchitira zikhoza kukhala ndi makobiri kupatula
kupatulapo za soyazo paliso zina zoti mpaka nanthu tinalephera kukwaniritsa kumsika ku Sudani kuja ndoti kuli zingapo zimene tingachite kuphatikiziranso apo izizi zomapatsana malaisensi odula pa zinthu zoti zifuna zitipindulire monga ngati chamba chija chopangira cha Mkwaira chija zikudabwitsa kuti nchifukwa chani tikutero chifukwa ngati zili ndalama sitikuyenera kuti tiyikepo mpaka na ziletso zangati zimenezo tipange zinthu zokuti tikhale nazo aliyense apindule dziko lino lisamakhale m'mavuto omachita maziyambada. Abichanchereni kuyankhula kwa mtolankhani wathu Lester Mhone. Bungwe la Center for Human Rights Rehabilitation CHRR lati boma likuyenera kuzenga mlandu Mkwaira kamba kuti akukhudzidwa ndi kuonongeka kwa chuma cha Malawi. Mkulu wa bungweli Michael Kayatsa wati kuchedwa kuzenga mlandu wa Mkwaira kubweretsa mafunso ochuluka chifukwa choti magulu ena monga UK Finance Intelligence linapereka umboni ofunikira pa nkhaniyi. Iwo akufotokoza kuchedwa kuti konse kubweretsa mafunso kumasojikayiko kuti mwina maofisa awiri amenewa isakufuna kapena kuti palibe polisi wawiri kuti nandimene iite ine tikuziwa kuti SCP lindi chidwi kuti nandimene ipite patsogolo komano paliso vuto kuti alibe resources zokwanira kuoneka kuti boma chedwetsa kwapasa ndalama zimene sezopereka mafunso osiyana pakufunika kuti boma komanso maofisa onse okhuzidwa makamaka ku DPP achitepo kanthu makamaka kuchita machawi kuti nandimenewo upite kutsogolo chifukwa anthu ali ndi ufulu woziwa kuti nandimenewo uyenda bwanji komanso tisewala kuti ndalama zimene zikukhuzidwazo ndalama zimene ziphyudwa ziyanyeka Malawi. Mkwaira akuganizira kuti akukhudzidwa ndi milandu yakatangale komanso ziphuphu kuphatikizapo mlandu wina omwe anachita ndi nduna yakale yona zamalo akaizi Nsukwa. Mmodzi mwa amenyera ufulu wa anthu mdziko muno Bon Kalindo wati Martha Chizuma yemwe ndi mkulu wa bungwe lothana ndi katangale mdziko muno la ACB atule udindo wake ndi cholinga chofuna kupereka mpata pafukufuku okhudza zokambirana zomwe anachita ndi munthu wina zomwe zinawanda pa masamba a michezo. Malingana ndi Kalindo izi zithandizira kubweretsa chilungamo pa nkhani yomwe ili ku bwalo la milandu. Akalindo akufotokoza ndizoona kuti ndi nedi amene ndanena zimenezo Martha Chizumayo afufuzidwe asiyekaye udindo ncholinga kuti afufuzidwe sikulakwa iyayi tikungofuna kuti tisatire malamulo kuti malamulo akuti chani malamulo tisaona kuti uyu ndi mkazi uyu ndi mamuna koma Malawi yasankha kuti nkhani ayitembenuze dala ikhale ngati ifeyo tikumuda kapena tikumuderera kapena tikumuzunza Martha Chizuma iyayi nkhani ili apa ndi ya audio imene iwo anajambula okha ninajambula tusini komanso kuti amene anapita ku khoti kukasuma si Bon Kalindo yabwera lero chifanyana kuti nkhani isinali tu ku khoti koma apapa yapitano ku khoti ndiye khoti lalamula kuti pachitike kafukufuku kodi inu munzeru zanu ukuona kuti zoyenera kuti munthu azifufuzidwa ali pampando koma Malawi akuona ngati nkhani ndiyo muzuza mkazi nkhani ndiyo khuzana ndi audio imene iwo anatulusa. Pothirirapo ndemanga pa nkhaniyi katswiri pa nkhani za ndale a Sheriff Kaisi wapempha dindo pa zamalamulo kuti ayike chidwi chawo pofuna kupeza amene anayimbira lamya a Martha Chizuma. Akaisi akufotokoza zinthu zimene zimachitikira kwathu kuno tumakhala ndithu kuti mwina timatenga nthawi kwambiri kuti mwina titenge ijamanena kuti titenge action kwenikweni kuti ndi pa nthawi monga manena inuno komanso muone kuti nkhani imene ija sikuti ikukhuza Chizuma okha chifukwa nkhani yonena kuti munthu amalankhula pa phone ndiye kuti amalankhula ndi munthu wina tsopano lero lino tikamanena nkhani kumangochola Chizuma okha mwina nzokhazokhazo zimene zimapereka mafunso kodi zimakhala bwanji kwenikweni chifukwa phone samalankhula ndi munthu mmodzi ayi panafunika kuti mwina mwake amene amalankhula naye adziwike kuti kodi ndi ndani ngati akudziwika nayenso mwina akanakhala ku anthu ofuna kuyankha ngati Chizuma akuyankha nkhani ndiye nayenso mwina akanakhala kuti kuyankha chifukwa nayenso mwina ndi amene anapanga pa Chizuma amene anapanga prompt kuyambitsa kuti Chizuma mwina alankhule zina zimene mwina sakanatha kulankhula chifukwa choti amalankhula paokhaokha koma kuti amalankhula ndi munthu wina. Kuyankhula kumeneku kwa Sheriff Kaisi katswiri pa nkhani za ndale mdziko muno. Ndipo ndi nkhani imeneyo tamalizanso nkhani zathu madzulo ano koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Mkwaira apemphedwa kuti azimba nyimbo mozindikira chipembedzo cha mpingo wa Katolika. Anamiwa adakudikira yankho kuchokera ku boma pakupempha kwawo kuti ayotse mkulu wa zamalamulo ndi ena. Amalawi ayembekezere kuonjezereka kwa nthawi ya kuzima kwa magetsi pamene boma lathetsa mgwirizano wake ndi kampani ya Agreco. Muna ndine Eric Norman Mkwaira mukhale ndi usiku opambana.